Bharat Gaurav Puraskar anong-e kachepalongdun Moniram Ronghang aphan donrap chiphu chiru atum karcho. Nilip along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Public Interaction Program amei kapadopon. Jirikindeng Forest Beat Officer keparlo ke-ongdung adim thengpi kerot hangjo hanghai. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, pini birta angton pen arjupon-ik tha. Government avoreng contract supply akam detle monit akai along kereng avarsai kedochot lapu kali. Ajat asai ta ning keding pen klem chepaduklo pulote arnisi ke cholongvekji. Lasonsi sai katiki penta mesen pen hemtun chepareng un pu Moniram Ronghang pen Karbi Anglong arat aphan angthek kepaklang. Lasonsi Diphu Manja kacheleng atovarpi 6 Mile Sarthe Ronghang arong amekar Karlitang Hidim Ronghang lapen Kasang Teronpi asopo Moniram Ronghang aphan Bharatiya Samskruti Utsav along Bharat Vikas Sangam lapen Vikas Academy atum pen Karnataka along Thangthang niphai pho arni Bharat Gaurav Puraskar anong-e pipajirponsi Moniram Ronghang Assam mate Karbi Anglong arat aphan longme kevan. Moniram Ronghang komatlo pu jongsi charjulo pulote alangliphan inut rat sai klembang pusi ongdung arat atum chinichot. Alangli kechengsi ke Karbi Lo Charli Asong alongsi klempangchenglo. Laso aphi ke Karbi Khei Longri Longpat apharman Karbi National Volunteer mate KNV sengthulo. Bangso aphi ningkan pho an United People Democratic Solidarity mate UPDS asong along dunmephu chemanthulo. Mainstream vangjui aphi rubber tikisi Rubber Grower Association along dunmephu lapen nonke rubber producer chemanlo. Athe alangli chiri suri isi devak mate rubber katiki along bang thomkep sose ahemtun aphan mesen pen kereng avarsai ketho abangphulo. Bangso ajoksi alangliphan Bharat Gaurav Puraskar anong-e pipajirponlo. Pini nanglitum media atum lapen dak rat atum neli welcome nangpi. Neli ning arongpiklo lapen neli ning chethe-olo. Athe neli Bharat Gaurav Puraskar kelong lake joike kali. Neli ningkan ingkoi thomkep chepadukdet pensi neli laso award kelong. Pen laso award kelong abangke lake specially neli farmer pu hisap pensi kelong. Te kheti keklem pen neli methang ta osomar kacharli pen danglok, neli methang kecho kejun kedo kethak pen danglok, anparta neli along kam nangchoklemdun neli bang thomkep a family aphan neli pangrengponlo. Neli along voreng avarsai longlo. Lapen ako direct indirect lake la neli along nangklem atum det pu kali, ladak hithi kola chobi atum sitame neli along indirectly ke nangrengdunlo penang anke. Athema neli along kam keklem atum sitame, alanglitum sitame sang han pen danglok, biri pen danglok sitame lahai ahithi akulat alongsi namlo. Lasi indirectly ke alanglitum ta nanglongdunlo. Lapen anparta neli pen penang anke inspire longlo. Alanglitum neli along nangthekdunsi, ba neli ta thanponsi, nelitum tebok terai rat atum anke laso adivak katiki pen nangcharlidunsi, penang an atum gari ghura hem rit osomar kacharli pen danglok alanglitum sitame longle phelang do atum ke nang chingthurdunlo. Bangso anong-e kachepalongdun thek aputhak alangli jirpi jirpo, chiphu chiro, donrap atum ning arong chipisi, man kedo Karbi apoho pen karcho padponlo. News report, Karbi Anglong Live. Lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo Chokihola dispensary ahem adung along Thangthang niphai throksi arni anerlo porphai kre-isi apor pen Nilip ahavar along CEM public interaction amei kepachunpon. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen patirpiponsi kedamtang Karbi Anglong a constituency tin along CEM public interaction mate rat atum pen ason ason alam kachepangno pen kachethan amei kepadopon ahut Nilip ahavar along ason ason kepachunpon. Bangso ahut akimi a-scheme heihui kepachunpon thuji aphanta do-an asai dengponthulang pusi rat athengno Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang klardak pen thanpon. Nilip ahavar along current kelele adim ta palepo. Aron barim anim kirim arat atum aphan panongsi guest house kimpipo. Longle apatta ta ketok patangthelo prapjin pen ronponpo pusi kaprek kaprek lamchak pitekanglo. Laso amei along kachetongdun CEM Public Interaction Program amei along manpeng kedone Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Nilip MAC Pabitra Rongpi, MLA Dorsing Ronghang, EM Ritesh Enghi, Art and Cultural EM Surjya Rongphar, Chokihola Town Committee a Chairman Winson Ronghang, Nilip BJP Mondol Committee ameiphu Bapuram Teron, chunbang Rilipson Teron lapen ongdung atum chetongdunsi mesen pen Nilip along CEM Public Interaction amei pachunponlo. Rat atum la nangchiningri ateng pen kapachunji aphansi nelitum bor-i ponpo. Laso apotsi lam kachepechoi amei si kepipon, lapen Karbi Anglong Autonomous Council pensi lake kethikpon. Lake political party amei kali, labangke lam kachepechoi lapen kachiki kachethan pen kosonsi sai angdeng kedo-an kesung keduk kesung asai angdeng an kapachunponji ma, laso aputhaksi rat pen kachepechoi. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Kheroni Southern Range keparlo Jirikindeng ahavar arni vang pen rat thengpi kerot hangjo hanghai anerlo pupe, ajo pupe kaike amat thengpi kerot ingtonte pin, sonsi Thangthang niphai throk arni sitame anerlo aporsi Jirikindeng adunghet Inghenlangso arong arlo amat ta forest aphan langplot pen thengpi kerot pahangjo. Pinpur tame kedamtang arni KSA Jirikindeng Branch lapen KSA Hamren Regional Committee atum chelangsi thengpi kerot kepangtonponji aphan Jirikindeng Beat Officer Bidya Sing Ronghang arideng pinpur alo pajirdamlo. Bonsitame pini arni anta sai kedengpon angthek thekpon longlelang. Lapen isi manghumeme alamthe abangke lapu henlo. Jirikindeng ahavar arlo kaike ta thengpi kerot hangjo hanghai, bonsitame Jirikindeng Beat Officer Bidya Sing Ronghang alangli rideng pen thengpi karthangpon agari nonpu anta ihum ta nepdun longlelang. Bonta Hamren Protection Group atumsi kedamtang arni anta nepponbom tangte protection atum ansi thengpi kanghu atum aphan nep nangchotji ma, mate Jirikindeng Beat Office along kedo hup atum anke tangka tong che-endet ti ma puta mathadam nangji. Malo rot la, non het jong nanglitum si rot mati nelitum la. Si, sir. Komat apharman lo rot pi e? Hala Chomang atum apharman. Chomang amen koson lo? Hala, ene, Chengen Batum, kali hala. Nalo labangso thengpi pon ke? Totbok. Nalo laso, labangso thengpi pon ke? Pon ke pulang mangpo. Pulang mangpo. Di ke jordun ma nanglitum? Jordun de. Jordun de. Ante kanghu lo ma latum ke? Kanghu ke kali, mane hala. Malik atum si pilo. Malik atum. Nangli ke na rong sor lo? Tibin sor. Tibin sor. Nangli ke pilo ante dak ke? Mane lang tha pot, kelang. Kajira. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo angkang kedamtang Arkoi chiklo niphai nerkep arni anerlo apor Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen long-e kesom tekang adim Panjan Merabheti pen Rongbong Ghat an chelengthor atovar PWD atovar non malom selam pangcheng. Isi birta keme ajir dingklui pen Nilip pen Duarbagori an chelengthor atovar mesen kave pen penang an rat kacheleng sungnang rintilo. Seta non Nilip MAC constituency angkang Panjan ahavar Merabheti pen chenglok ha lakha ingkoi ra throk Duarbagori constituency ahavar Rongbong Ghat an chelengthor atovar. Laso atovar Mukhya Mantri Unnoto Pakipar Achani mate MMUPNA pu a-scheme pen Nilip pen ha Duarbagori Rongbong Ghat an chelengthor atovar PWD kaselam. Arkoi chiklo pen tovar kaselam chengphitlo. Laso tovar kedamtang penang an rat atum kacheleng kesung pholo. Jasemet barla apor ahut langbung ajosi chelengbom. Seta non kaselam atovar jongsi patang thekse pulote Silonijan, Koilamati, Chokihola lapen Deithor an kedam kevang gari motor pen kedam mesenpo. Lapen prapjin pen laso tovar kaselam patang pondapji aphan non malom dode sangse pen sai klembomlo pusi pherangke atum athengno sai klem bangphu atum ahin pen nangthan nangpachinidun. এইটো ৰাস্তাটো কেতিয়াৰ পৰা আৰম্ভটো কৰিছে? এইটো আপোনাৰ 8 জানুৱাৰীত আমাৰ ইনগ্ৰেশ্যন হৈছে আৰু 10 জানুৱাৰীৰ পৰা আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ। হয়, হয়। এইটো আদায় কেতিয়া হ'ব নহয়? এইটো আমাৰ 1 বছৰ ভিতৰত আদায় কৰি দিম। আদায়। মেক্সিমাম। কেই কিলোমিটাৰ আছিলে এইটো? এইটো 8 কিলোমিটাৰ 150। হয়, হয়। হয়। কণ্ট্ৰেক্টৰৰ নাম কি আছে? মনোজ পাৰিক। মনোজ পাৰিক ন? হয়। অ। আপুনি মতেতো কি আৰ্থ ফিলিং ন? অ, আৰু চেণ্ড গ্ৰেভেল আৰম্ভ কৰিছোঁ যোৱাকালিৰ পৰা। লেয়িং কৰা। আৰু বাকী ড্ৰেছিং হৈ গ'ল আপোনাৰ 5 কিলোমিটাৰ আমি ড্ৰেছিং কৰিলোঁ। আৰু মাটি পেলালোঁ এতিয়ালৈকে আপোনাৰ আৰ্থ ফিলিঙৰ প্ৰায় 1.5 কিলোমিটাৰ ওপৰত গ'ল, 2 কিলোমিটাৰে হ'ব হৈছে। হয়, হয়। এইটো আৰু কি কাম বাকী আছিলে এতিয়া? এতিয়া বৰ্তমান কি কাম বাকী আছে? এতিয়া বৰ্তমান আৰ্থ ফিলিঙো চলিব, তাৰপিছত GSB চলিব, চেণ্ড গ্ৰেভেল। হয়, হয়। চেণ্ড গ্ৰেভেল। ৰাস্তাটো কিবা ব্লেক টপিং ন? Black topping. Black. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.